Wena? Something like isilwane. Something like a Ekutya esibelekweni. wound. What is Something, eating you huh? in your womb? Something Isisu sam ngenye imini siba sikhulu, ngenye imini sibe My, sincinci. my Yeah, stomach it's gets something big and esibelekweni. small. Something in the happened. womb. The way ndijonga ngakhona, Isisu sam ngenye imini siba sikhulu, ngenye imini sibe mamela, yes, ehlo ndijonga ngakhona. Le silwane simane sivuthelana lapha. That keeps puffing. Uma ngathi kuba khona into ephaa kwesa sibeleko When there's something in that womb, engathi umntana ofomishekayo, the child being laa nto formed, iyayitya. that thing eats it. Yes, iyayitya. It eats it. Awungekho ube nabantwana You lula can never have children efuna le nto if you esibelekweni have this sakho. thing in your womb. sincinci. Yes. Mighty name of Jesus. Yes. Silwane esibelekweni. Animal in the womb. Holy Ghost. Fire! Kweza sibeleko. Look. Fire! Fire! Kweza sibeleko. In that womb. Fire! Esilwane. Look. You see that animal? Silwane. Fire! Fire! In the mighty name of Jesus. Out esibelekweni sakhe. Out in her womb. Out! Out! In the mighty name of Jesus. Out! Mighty name of Jesus. Yes. The mighty name of Jesus. Yabona eleke ndibiza uYesu. See, every time calling the name of Iyapherisha Jesus, kwesibeleko. it appears in that womb. Eleke ndibiza igama Every likaYesu. time I call the name of Jesus, Amandla kaTata power kwesibeleko. of God. In the mighty name of Jesus. Look. Yes. Phumani esibelekweni sakhe. Leave her womb. Phumani esibelekweni sakhe. Leave her womb. God. Phumani, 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 phumani. Leave. Out. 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 Yes. Nenzani kuye? What are you doing in her? Sidlala imali yale ndoda ke. Ha? Nenzani kuye? Sidlala imali. Nenzani? What are you doing? Come on. Speak. Sithathe le mali yale ndoda ke lo mntwana. Nithatha imali yayo You take his money esibelekweni nenzani? from the womb. What do you do? Siyayifaka besibelekweni ungayibona uyenzani lo mfana le mali. Ungayibona uyenzani lo mntwana le mali yakhe. See what he's doing with the money. Le mali niyifaka phi? Where do you put this money? Abesiswini sakhe le In her mali. stomach. What kind of a spirit is this? Hlobo luni lomoya olu? What kind of a spirit is this? Oluthatha imali emele ibe The one sendlini that yakho takes money to be in your house bayifihle esibelekweni sakho. and then hide it in your womb. Jesus. Inkosi iyabuya. The Lord is coming. Mali yale ndoda ke. The money of this Siyifaka husband. besiswini. We put it in his Angayazi stomach. nokuyenzani Not lo to know what mntwana. is doing this child. Nangena njani kuye? How did you enter her? Nangena njani kuye? How did you enter her? Flagstaff. Ha? Found her in Flagstaff. Sasuka neFlagstaff. We saw her in Flagstaff Nendoda with a man. yakhe. Yosebenza idiyeke sosibe You will nanto. work and have nothing. Nangena njani? How did you enter Mamakhe. her mother? Mamakhe. Her mother. Umama kutheni? What did her mother do? Uyothatha le ntsebenzo lo mntwana. Sebenza kwantuthuzelo. We do something to comfort the mother. Nenzani ngokweso sibeleko? What are you doing now in this womb? Xa irhola sithatha le mali siyifake esibelekweni. You take the money and put it in the womb. Ha? Xa irhola imali niyifihle esibelekweni. When he ends, you take it to the womb Enzela ngabi nanto lo mntwana. so that this child has nothing. Ayidli lo mfazi le mali. Igcwele phaa iFlagstaff nabantwana ba. This woman has money, is filled in Flagstaff. Imali esibelekweni. Money in the womb. Abantwana kwela sibeleko nenzani kubo? And the babies, Abantwana bahlele kwela sibeleko nenzani? the babies remaining in that womb, what do you do? Ha? Siya! Dlala. Ngenye imini kuthiwa umithi. Another day Ngenye imini kuthiwa she's pregnant. kamitanga. Another day she's not. Ngenye imini kuthiwa umithi nenze ntoni ngalaa nto ibiphaa? What did you do with that thing that Esibelekweni was there sakhe. in her womb? Le mali ihlala lapha esibelekweni. Money remains in the Ayazi womb. nokuyenzani lo She mntwana does not le know what mali. she's doing with money. Xa ekhulelwe She's nenzani? pregnant. What do you do? Nenzani kwinto efomisha What esibelekweni? you do to something that has been formed in the womb? Bathatha abantwana. We take the babies. We take the babies. Niyabathatha. You take them. Bangaphi senibatyile? How many have you eaten? Unabo abantwana bathathu lo mntwana. Maybe there are three. Unabo bathathu. Aba nibatyileyo bangaphi The ones you have nesibelekweni? eaten, how many? Out! Thetha. The mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out! Phumani, Leave. phumani. Leave. Out! Out! Nenzani emyenini wakhe? What are you doing in her husband? Emyenini nenzani? In her husband, what are you Thatha doing? imali We siyawaxabanisa. take the money, we make them fight. Jesus. Yabona uYesu kunjani? You see how Jesus is. Yabona uYesu unjani? You see how Jesus is. Yabona uYesu wakho ngobubele, See your Jesus ngothando, by ngenceba. kindness and Yabona ubukhona You bukaYesu. see his presence. Ubukhona bukaYesu The presence ayontsongo. of Jesus is not a fairy tale. IBhayibhile ithi wathi uYesu, uYesu ufuna uba kunye nathi He wants to ecaweni. be with us at church. Akafuni uba kuthiwa wayekhona He just wants to be eBhayibhileni. told that he Ufuna was in uba kunye the nathi Bible. kwinkonzo He yento wants to yakhe. be with us in his service. Phumani kubo. Out! In the mighty name of Jesus. Out emyenini wakhe. Out in Out ezimalini zakhe. Finances. Out! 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 Mighty name of Jesus. Holy Ghost fire! Fire! In the mighty name of Jesus. Come out! In Jesus' name. And it's anamandla No anymore. power. Khululeke in Jesus' mighty name. Be free. Khululekile, khululekile, khululekile. Free. You are free. Khululekile, mxelele asho khululekile. Tell her Asha she's free. Ezinye izibeleko zigcina imali. No, why Do you you don't see money? Ayandazi tata. Huh? I don't ngazi tata. Yes, la magqirha Those witches. athi ayithatha efake They esibelekweni say sakho. they take it and put it in your womb. Wena uyakwazi ufaka imali Can esibelekweni? you put money in your womb? Angikwazi. Awukwazi wena. Yeah. You can't. But amagqirha athi no, But sithatha witches imali say no. siyifake We esibelekweni take the sakho. money and place it in your Yeah. womb. So uyaqala uza apha namhlanje? Yebo baba ngiyaqala. Okay. Uze njani apha? How did you come Wenze here? njani uzibela? How did you come here? Ngingangi-invite ngumeza. Okay. All I was right. invited by my neighbor. So uYesu ukhululeke namhlanje. Jesus has delivered you today. Lebalulekileyo What is important kuthemba uYesu. is to trust Yes, Jesus. Okay, kuthemba uYesu. Trust Jesus. Yes. Yes, uthemba uYesu. Trusting Jesus. I think ikhona into eyenziwa ngumzali wakhe I but think there's something that the parent is doing. always xa kukhona ixesha Always sawukwazi when there's uthetha time, more. we're Okay. able to speak more. Ikhona into umama wakho wayenzayo There's something your mother did elide into yobana that leads kube lula ukuthi that it kwisibeleko be easy sakho that your womb amagqirha ahlale and ngohlobo. which is to remain Father this way. ndiyathandaza. Say, Father, I pray. Nawaphi na amagqirha Any witches ahlale ezibelekweni. remaining in wombs, Out. You know? Yeah. Siyeza kula prayer mkhonzi. we are ngeke coming to that ndigqibezele. prayer. Allow me to finish here. Yes, neyiphi nemimoya Yes, any spirits ehlala ezibelekweni remaining in ezifubeni wombs, emadodeni phambi. chest in men. Lift up hands. Phakamisa isandla sakho. Yes. Mama, Mama. come. Now into ebalulekileyo Now, kuhlala what is important now is to uphile remain, life yothandaza. live a life of Yebo. prayer. Yes. Ungemki apho ungamamkelanga uYesu. Don't leave here without accepting Mxelele uba uYesu Jesus. uyamamkela ngoku Tell him ithi that- Nkosi Yesu Say, ndiyakwamkela. Lord Jesus, I Yesu accept you. ngiyamamkela. Nawe ungamamkelanga uYesu, make sure You wamkela have not uYesu. accepted Jesus. Accept Thi Nkosi Jesus. Yesu ndiyakwamkela. Say, Lord Nkosi Jesus, I Yesu accept you. ngiyamamkela. Usuka namhlanje Kusukela today, namhlanje. uyinkosi yam, You are my Lord. ungumsindisi wam. You are my Savior. Ngoba ndiyakholwa Because I believe nguwe owashiya izulu you are the one who left heaven weza emhlabeni and came on earth wafa endaweni yam and died in my place. wathwala amatyala ethu and took our iniquity. waphalala elakho igazi Your blood was shed. wandivukela ngesuku You rose lesithathu. for me on the third day. Ndiyakwamkela ebomini I bam. accept you in my life. Uyinkosi yam, You are my Lord. uyinkosi yomtshato You wam, are the Lord of my marriage. uyinkosi phezu kwabantwana You are the bam, Lord over my children. uyinkosi yesibeleko You are sam, the Lord of my womb. uyinkosi ezimalini zam, Lord over my finances. uyinkosi yento yam yonke, Lord of my health. uyinkosi, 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 You are the uyinkosi, Lord. uyinkosi ebomini bam. You are the Lord of my life. Ngiyavuma ngomlomo wami, I confess with my ngiyakholwa mouth. ngenhliziyo I yami. believe with my heart. Amen. Amen. If lo mthandazo wenza nyanyani If really you do this okanye la prayer mazwi, or these words, esingomthandazo such, because it's not a but prayer, ngamazwi nje, but it's just words, amazwi okuvuma. words of Nqandelela confessing. le nto uThixo ayithethileyo uba Agreeing xa to uthe what God said, wavuma, that when you confess, naye wovumelana kunye He will nawe. also agree with Magama xa you. usithi Yesu inkosi yam, Jesus, you naye are my uthi Lord. wow mntanam, Says, wow, my child, inkosi yakho usuka I'm your namhlanje. Lord from today. Hallelujah. Hallelujah. Bani ndisikelelekile. Who says I'm blessed? Ndisikelelekile. Who says I'm blessed? Banathi faith yam Who says eliftekile. my faith is lifted? Ngicela phambi basithandaze ke sicinge phezu kwemisebenzi kaThixo. We pray. Let us Phambi think about the work basithandaze of ngicela God. sicinge phezu Before we pray, kwemisebenzi. let us think of the works. Huh?